Lo vi todo en sus ojos, el desprecio, la risa contenida, el placer sádico de pisotearme delante de todos. «Mira a este inútil», gritó mi padre, su voz resonando en la pista de aterrizaje como un trueno seco. Mientras el general Frank Olsey, ese general, el que mandaba en España con puño de hierro, observaba con una ceja arqueada. Yo, de pie junto al Cessna reluciente que acababa de aterrizar, sentí el calor del asfalto de Barajas quemándome las suelas de los zapatos. Este hijo mío cree que puede jugar a los aviones, como si tuviera un duro para comprarse un caramelo. La multitud de ejecutivos y militares ahogó una carcajada. Y el general, con su bigote erizado, soltó una risotada que me cortó como un cuchillo. Pero entonces, saqué el documento del bolsillo interior de mi chaqueta. Lo desplegué con calma y se lo tendí al piloto que esperaba nervioso. «Señor general», dije, mi voz firme como el acero de la Sierra de Toledo, «este avión no es un juguete. Es mío. Matriculado a mi nombre desde hace 2 años. Y si mi padre dice lo contrario, es porque él perdió la capacidad de leer contratos cuando vendió la empresa familiar por un puñado de deudas de juego». El silencio cayó como una losa. Mi padre, don Ignacio de la Vega, el hombre que una vez fue el rey del acero en Bilbao, se quedó petrificado, su rostro amoratado pasando del rojo al blanco ceniza. El general parpadeó, tomó el papel y lo escudriñó con ojos de halcón. «Vaya, vaya», murmuró, devolviéndomelo con un gesto de respeto que nadie en esa pista olvidaría. «Parece que el joven Vega ha volado más alto de lo que su padre imaginaba», la multitud murmuró. Las cámaras de los periodistas destellaron. Y yo, Javier de la Vega, el hijo pródigo que todos daban por muerto en la miseria, sentí por primera vez en años el dulce sabor de la venganza rozándome la lengua. Pero no era el final. Era solo el principio. Porque lo que nadie sabía, ni siquiera el general, era que ese avión era solo la punta del iceberg de un plan que había forjado en las sombras de la noche madrileña, alimentado por años de humillaciones, traiciones y un odio que me había convertido en un lobo disfrazado de cordero. Todo empezó 15 años atrás, en el verano del 2010, cuando el sol de Andalucía quemaba la tierra como si quisiera vengarse de los pecados de los hombres. Nuestra familia, los de la Vega, éramos dueños de Aceros del Norte, una acerería en Bilbao que suministraba vigas para los rascacielos de Madrid y los puentes de Sevilla. Mi padre, con su bigote negro y su risa estruendosa, era el patriarca indiscutible, alto, ancho de hombros, con manos callosas que parecían hechas para moldear el hierro. Mi madre, Elena, era su opuesto, delicada como una flor de azahar, con ojos verdes que brillaban cuando hablaba de libros o de los olivares de su infancia en Córdoba. Y yo, Javier, el mayor de 2 hijos, era el heredero invisible, el que estudiaba ingeniería en la Politécnica de Madrid mientras mi hermano menor, Miguel, correteaba por la fábrica como un cachorro consentido. Pero el cáncer llegó sigiloso, como un ladrón en la noche. No el de mi madre, de ese vendría después, sino el de las deudas. Mi padre, que siempre había sido un hombre de excesos, empezó a frecuentar los casinos de Marbella. Al principio, eran reuniones de negocios con inversores árabes, según él. Pero pronto, las noches se alargaron, y las llamadas a medianoche se convirtieron en súplicas veladas. «Es temporal, hijo», me decía, palmeándome el hombro con esa fuerza que ahora me parecía falsa. «Un par de manos afortunadas y recuperaremos todo». Yo, con 22 años y la cabeza llena de ecuaciones, ignoraba las señales. Amaba a mi padre. Lo idolatraba. Hasta que una mañana de octubre, encontré la caja fuerte de la oficina abierta, vacía de los títulos de propiedad que eran el corazón de la empresa. Esa noche, en la cena familiar en nuestra villa de La Moraleja, esos suburbios opulentos de Madrid donde los ricos se esconden del mundo,
Mi madre dejó caer el tenedor. Ignacio, ¿qué has hecho?, susurró, su voz temblando como una hoja en el viento de la sierra. Mi padre, con la cara hinchada por el aguardiente, soltó una carcajada. He salvado el negocio. Mujer, vendí una participación a un grupo italiano. Dinero fresco para expandirnos, pero sus ojos evitaban los míos. Yo sabía la verdad, no eran italianos. Eran prestamistas de Málaga, tiburones con colmillos de usura que devoraban empresas como la nuestra. Miguel, de 16 años, solo sonrió, ajeno a todo, masticando su chuletón como si el mundo fuera eterno. Los meses siguientes fueron un torbellino de mentiras. La fábrica empezó a oler a óxido y fracaso. Los obreros, hombres duros de Bilbao con tatuajes de ballenas y cruces, murmuraban en las tabernas sobre despidos inminentes. Yo, graduado ya, me incorporé como gerente adjunto, pero mis ideas de automatización, exportaciones a Europa, eran pisoteadas por mi padre. Tú no entiendes, Javier. Esto es tradición, no números en una pantalla. Y mientras tanto, las deudas crecían como maleza en un campo abandonado. Mi madre, siempre la mediadora, intentaba suavizar las grietas. Hijo, tu padre te quiere. Solo está perdido, me decía en la cocina, mientras pelaba patatas para un guiso que ya no sabía igual. Pero yo veía el agotamiento en sus ojeras, el modo en que sus manos temblaban al servir el vino. Entonces llegó el golpe final. Una noche de invierno, con la nieve cubriendo las calles de Madrid como un sudario. Mi padre convocó una junta de accionistas en el club de golf de Somosaguas. Yo no fui invitado, es cosa de hombres mayores, me dijo. Pero un amigo, Raúl, el abogado de la familia, me envió un mensaje: Javi, huye. Ha vendido todo. La empresa es de extraños. Corrí al club, el corazón latiéndome como un tambor de flamenco, y llegué justo cuando firmaban los papeles. Mi padre, eufórico, brindaba con champán francés. Por un nuevo comienzo, exclamó. Y allí, entre humo de puros y risas falsas, vi cómo firmaba nuestra ruina. Aceros del Norte pasaba a manos de un consorcio anónimo, y con él, el legado de 3 generaciones. Regresé a casa tambaleándome, la rabia quemándome las venas. Mi madre me esperaba en el salón, con una copa de vino tinto en la mano, algo inusual en ella. Lo sé, Javier. Lo sé todo. Lágrimas surcaban su rostro, pero su voz era acero. Tu padre ha estado viéndola. A esa mujer de Marbella. La que le presta el dinero. El mundo se derrumbó. No solo el dinero, la traición conyugal, la infidelidad que había financiado nuestra caída. Esa noche, por primera vez, odié a mi padre. No con la ira ciega de un niño, sino con el cálculo frío de un hombre que acababa de perder su herencia. Los días siguientes fueron un infierno silencioso. Mi madre se hundió en la depresión, negándose a comer, vagando por la casa como un fantasma. Miguel, confundido, se rebeló, dejó la escuela. Se unió a pandillas de adolescentes ricos en Malasaña, robando coches para impresionar a chicas que no le importaban. Y yo empecé a planear. No venganza salvaje, no. Algo meticuloso, como una espada forjada en la propia cerería que él había traicionado. Raúl, mi aliado inesperado, el abogado de 50 años con ojos tristes y un tic nervioso en la mejilla, me ayudó a trazar el mapa. Javi, esto no es solo dinero. Es tu alma. Pero cuidado, la venganza come al vengador. Le creí. Pero no lo suficiente. Primero, me mudé a un apartamento modesto en Chamberí, Madrid, lejos de la villa que ahora se vendía para pagar deudas. Trabajé de negro en una startup de energías renovables, ahorrando cada euro. Estudié finanzas nocturnas,
Leí sobre fusiones y adquisiciones hasta que mis ojos sangraban. Y contacté al consorcio que compró la empresa. No como hijo del traidor, sino como inversor anónimo. Tengo capital. Les dije por email desde una cuenta falsa. Quiero comprar acciones minoritarias, ellos mordieron el anzuelo. Meses después, con préstamos de bancos vascos y favores de viejos obreros leales, poseía el 51%. La acerería era mía de nuevo. Pero no la devolví a la familia. La renombré Vega Renacida. Y esperé. Mientras tanto, mi padre cayó en picado. Perdió la villa. Se mudó a un piso cutre en Usera, rodeado de inmigrantes y grafitis. La amante lo dejó cuando el dinero se evaporó, y empezó a beber solo, en bares de mala muerte donde los camareros lo miraban con lástima. Mi madre no resistió. El cáncer de páncreas la devoró en 6 meses. Un tumor alimentado por el estrés que él plantó. En su lecho de muerte, en la clínica Ruber, me tomó la mano. Perdóname, hijo. Por no ver antes. Yo no lloré. No entonces. Guardé las lágrimas para combustible. Miguel se salvó de milagro. Lo saqué de las calles. Lo metí en un internado en Salamanca. Sé fuerte, hermano, le dije. El mundo no perdona a los débiles. Él, con sus ojos marrones idénticos a los míos, asintió. Pero en el fondo, sabía que era el puente entre el pasado y mi futuro, el único lazo que no rompería. Y así, 5 años después de la traición, llegó el día del general. Mi padre, desesperado por un préstamo, había orquestado esa fiesta de aviación en Barajas, invitando a militares influyentes para impresionar. Me enteré por Raúl y decidí irrumpir. No por casualidad, el Cessne era mi adquisición secreta, comprado con dividendos de la acerería. Al revelar la verdad, no solo lo humillé, lo desnudé ante el mundo que él tanto reverenciaba. Los periódicos de Madrid El País a veces titularon El hijo fantasma, recluta el imperio perdido. Mi padre me llamó esa noche, borracho, sollozando. Maldito seas, Javier, me has destruido, colgué. Pero el odio no se apagó. Solo se avivó. La mañana después de la humillación en Barajas, Madrid amaneció con un sol implacable que se colaba por las rendijas de mi ático en Salamanca, el barrio de los banqueros y los secretos bien guardados. Me desperté con el teléfono vibrando como un avispero, mensajes de felicitación de inversores, invitaciones a cenas en el Ritz, y uno solo, de mi padre, hablemos. Por tu madre. Lo borré sin leerlo entero. El café humeaba en la taza de porcelana de un capricho que me permitía ahora, y mientras lo sorbía, miré por la ventana hacia el retiro, donde las parejas paseaban ajenas a las tormentas ajenas. Pero mi tormenta rugía dentro. La venganza era adictiva, como el coñac añejo que mi padre bebía para olvidar. Había recuperado la acerería. Sí, pero ¿a qué precio? Valía la pena ver a un hombre roto. El mismo que me enseñó a montar en bicicleta por las colinas de Bilbao. Arrastrándose en el barro de su propia ruina, Raúl llegó a las 10, puntual como un reloj suizo, con su maletín de cuero gastado y una carpeta bajo el brazo. Era mi ancla en este mar de rencor, viudo, sin hijos, con una ética que lo hacía parecer un Quijote en traje de Armani. Javi, has ganado la primera batalla, dijo, sentándose en el sofá de piel italiana que había comprado con mi primer dividendo. Pero el general Franco, el actual, el de la Armada, ha oído rumores. Quiere invertir en Vega Renacida. Es una puerta a contratos militares. Sus ojos brillaban con esa mezcla de codicia y cautela que define a los abogados españoles. Le serví un cortado, fuerte y amargo como el futuro que planeábamos. Bien. Usémoslo. Pero mi padre no debe oler ni un euro de esto, Raúl asintió.
abriendo la carpeta. Dentro. Fotos granuladas, mi padre en un casino de Granada. Rodeado de fichas y mujeres con escotes profundos, extractos bancarios que mostraban transferencias a cuentas offshore. Lo peor. Un informe médico de mi madre, con notas marginales de un detective privado que contraté en secreto. ¿Por qué ahora? ¿Javi? Preguntó Raúl, frotándose el tic en la mejilla. Podrías haberlo aplastado en la junta de hace 3 años. Lo miré fijo. El vapor del café subiendo como humo de una forja. Porque el odio no es un sprint, Raúl. Es una maratón. Y él me enseñó eso, a esperar. A golpear cuando duele más. Le conté entonces lo que no sabía ni él, el plan maestro. No solo recuperar la empresa. Humillarlo en cada esfera de su vida, familiar, social, financiera. Ya había cortado los lazos con sus amigos de Marbella, filtrando rumores de fraude a través de un blog anónimo. La amante, una tal Carmen de tetas siliconadas y acento andaluz, había huido a Portugal con deudas pendientes. Y Miguel. Miguel era la pieza clave. Lo había educado en la sombra, pagando su carrera en Derecho en la Complutense, pero susurrándole al oído, tu padre es un cobarde. Aprende de mí no para odiarlo, sino para que viera la verdad sin filtros. Esa tarde, conduje hasta el Valle de los Caídos, ese monumento franquista que aún eriza la piel de España. No por devoción, sino por ironía. Mi padre siempre alardeaba de sus conexiones con el régimen viejo, de tíos que lucharon en la guerra civil. Aparqué el Audi otro trofeo de mi ascenso y caminé entre las cruces gigantes, el viento silbando como lamentos de almas perdidas. Allí, en la quietud sepulcral, recordé la noche en que todo se rompió de verdad. Después de la muerte de mi madre, el funeral en la Catedral de Toledo fue un circo de hipocresía. Mi padre llegó ebrio, con un ramo de rosas mustias, y pronunció un panegírico que sonaba a guión de telenovela Elena era mi luz, mi todo yo, de pie junto al ataúd de roble, con Miguel aferrado a mi pierna. Lo miré y vi solo vacío. Esa noche, en el hotel parroquial, lo confronté. Fuiste tú, ¿verdad? Tus deudas la mataron. Él rió. Un sonido hueco. Drames de niño. La vida es así, Javier. Aprende a perder. Y me abofeteó. No con la mano, sino con palabras, nunca serás nada sin mí. Salí de allí con el alma en llamas. Al día siguiente, cambié mi apellido en los papeles de la empresa a Vega Hijo, borrando su sombra. Y empecé la caza. Usé contactos de la Politécnica, profesores que odiaban a los industriales corruptos para auditar sus cuentas pasadas. Encontré desvíos, millones a paraísos fiscales en las Islas Caimán. No lo denuncié a la Guardia Civil, aún no. Lo guardé como unas en la mengue. En cambio, compré deudas menores suyas en Usera, el alquiler del piso, facturas de luz, hasta el abono del gimnasio al que ya no iba. Cada mes, le enviaba recordatorios anónimos, paga o pierdes más. Él, paranoico, culpaba a judíos de Madrid o a la crisis. Pero yo sabía, el terror es el mejor veneno. Miguel me llamó esa semana, su voz ronca por el tabaco que fumaba para parecer adulto. Hermano, papá está mal. Vive de limosnas de tíos lejanos. ¿No puedes? Dudó. ¿Ayudarlo un poco? Sentí una punzada. No de culpa, sino de lástima por el chico que aún veía en él al héroe de cuentos. Miguel, él nos dejó caer. Tú construyes tu camino. Ven a Madrid el fin de semana, te muestro la fábrica. Colgué y miré el skyline desde mi balcón. Las luces de Gran Vía parpadeando como promesas rotas. La sociedad madrileña, esa jauría de chismes y trajes caros. Ya murmuraba el viejo Vega. Un estafador. Su hijo. Un genio perfecto. El desprestigio social era el segundo clavo en su ataúd.
Pero el conflicto se complicó cuando apareció ella, Isabel, la inspectora de Hacienda que Raúl contrató para revisar los libros de Vega renacida. Alta, con cabello negro recogido en un moño severo y ojos que perforaban como taladros. Entró en mi oficina una mañana de lluvia torrencial. Señor Vega, hay irregularidades en la adquisición. Como un ingeniero de 27 compró el 51% sin respaldo. Su voz era seca, como el jamón serrano que servimos en las reuniones. Mentí con fluidez, inversores silenciosos. Doña Isabel. Confidencialidad. Pero ella no mordió. En cambio, sonrió. Una curva peligrosa. Su padre me debe 2 millones en evasión. Si colaboró. ¿Me da una pista? ¿Era una trampa? ¿O una aliada? La invité a cenar en Botín, el asador más antiguo de Madrid, donde el cochinillo cruje como confesiones. Sobre el mantel blanco, entre sorbos de Rioja, le conté una versión edulcorada, él me robó todo. Esto es justicia de Isabel, viuda de un guardia civil muerto en un tiroteo. ¿Entendió? La ley es ciega, Javier. Pero yo no. Ayúdeme a atraparlo. Y le cubro las espaldas. Era el tercer frente, la ley. Mi padre había evadido impuestos durante años, disfrazando pérdidas como inversiones culturales en toros y flamenco. Con Isabel, armamos un dossier irrefutable. Pero entonces, el Duist menor, Miguel descubrió mi juego. Entró en mi apartamento una noche, con una botella de ginebra en la mano. Eres un monstruo, Javi. Papá llora por las noches. Dice que lo odias como a un perro. Lo empujé contra la pared, mi rostro a centímetros del suyo. Él nos odió primero. ¿Recuerdas cómo vendió tu futuro por una ruleta? Miguel se derrumbó, sollozando. Pero es familia. Sangre lo abrasé entonces. El primer gesto tierno en años. Lo sé, pequeño. Por eso duele tanto, esa noche. Lo envié de vuelta a Salamanca con una lección. Elige tu sangre con cuidado. Los días se aceleraron. El general llamó un almuerzo en el Palacio de Cibeles. Allí, con vistas a la Puerta del Sol, sellamos el contrato militar, vigas para bases navales en Cartagena. Mi fortuna se duplicó. Mi padre, enterado por la prensa, intentó contactarme a través de Raúl. Dile que venga. Que hablemos como hombres. Raúl rehusó, pero yo vi la grieta, el hambre de redención. Lo ignoré. En cambio, compré el casino de Marbella donde perdió todo. Lo renombré Vega de la Ruina. Y envié invitaciones a sus viejos compinches, apertura exclusiva. Vengan a ver cómo cae un imperio. La tensión crecía como una tormenta en la sierra de Guadarrama. Isabel me advirtió, tu padre contrató a un matón. Un exlegionario de Málaga. Cuidado, el miedo se coló por primera vez. Un escalofrío en la nuca. Pero el odio lo ahogó. Caminé por las ramblas de Madrid, no. Espera. Por el paseo del Prado. Oliendo a castañas asadas y recuerdos. Y juré, hasta el final. El aire de Marbella olía a sal y a yodo, mezclado con el hedor sutil de la codicia que impregna los casinos como humo de habano. Llegué en el Cessne, mi cetro personal, una semana después del almuerzo con el general, aterrizando en el aeropuerto de Málaga bajo un cielo azul que parecía burlarse de las nubes en mi alma. El Casino Vega de la Ruina abría esa noche, y yo sería el anfitrión invisible, un fantasma en smoking, observando desde la sala VIP con un gin tonic en la mano. Raúl estaba a mi lado, nervioso, ajustándose la corbata. Javi, esto es cruzar una línea. Humillación pública, sí, pero invitarlo a él, sonreí. Un gesto afilado como el filo de una navaja mora. Exacto. Que beba de su propia copa envenenada. La noche fue un torbellino de luces neón y risas falsas. Políticos andaluces con barrigas prominentes y esposas enjolladas llenaban las mesas de blackjack,
toreros retirados apostaban con la bravura de sus cornadas pasadas. Yo circulaba como un tiburón, saludando con apretones de manos que ocultaban puños cerrados. Isabel llegó tarde, envuelta en un vestido rojo que contrastaba con su severidad habitual, y me arrastró a un rincón. El dossier está listo. Mañana, la Guardia Civil allana su piso en Usera. ¿Estás seguro? Sus ojos, del color del mar de la Costa del Sol, buscaban duda en mí. No la encontraron. Seguro como el amanecer en la Alhambra, respondí, besándole la mano con galantería castellana. Ella se sonrojó, y por un instante, vi en ella no a una aliada, sino a una mujer que podría sanar las grietas de mi corazón. Pero el odio no permite pausas. Entonces entró él. Mi padre, don Ignacio, demacrado como un Cristo de Semana Santa, con un traje raído que colgaba de sus hombros como piel suelta. Alguien lo había invitado yo, anónimamente, y mordió el anzuelo, atraído por el nombre que profanaba su fracaso. Lo vi en la entrada, parpadeando bajo los flechis, y sentí una oleada de náuseas. No era el león de mi infancia, era un ratón viejo, acorralado. Se acercó a la ruleta, donde un corro de conocidos fingía simpatía. Ignacio, viejo amigo, ¿qué tal la vida de jubilado? Las risas cortaron el aire. Él tragó saliva, pidió fichas a crédito mi crédito, irónico, y apostó todo en rojo. Perdió. Y otra vez. Y otra. Cada giro de la rueda era un eco de aquella noche fatídica. 15 años atrás. Me mantuve en las sombras hasta el clímax. Cuando el croupier anunció el cierre de apuestas, bajé las escaleras de mármol, el eco de mis pasos como redobles de tambor. La sala se calló. Buenas noches, señores, dije, mi voz amplificada por los altavoces. Bienvenidos a Vega de la Ruina. Un lugar donde los imperios caen y se reconstruyen sin los débiles. Los ojos de mi padre se clavaron en mí, dilatados por el reconocimiento y el ron. Javier, tú. ¿Esto es tuyo? Asentí, levantando una copa. Sí, padre. Todo. Desde el acero hasta el azar. ¿Quieres jugar una mano más? Por los viejos tiempos. El silencio era espeso, como aceite de oliva virgen. Él se levantó tambaleante, el rostro contorsionado en una máscara de furia y vergüenza. Maldito bastardo. Esto es por venganza, no por negocio, la multitud murmuró, algunos aplaudiendo mi audacia, otros apartando la mirada. Lo arrastré a la oficina trasera, un antro de humo y papeles, donde Raúl esperaba con un contrato. Firma esto, padre. Renuncia a cualquier derecho sobre la familia Vega. A cambio, te doy un piso decente en Toledo y una pensión mínima. Sus manos temblaron al tomar el bolígrafo, pero en lugar de firmar, lo lanzó contra la pared. Nunca eres mi sangre, pero has vendido tu alma al diablo. Salí de allí con el corazón acelerado, el eco de su grito persiguiéndome hasta el amanecer. En el vuelo de regreso a Madrid, con el mar negro abajo como una sábana arrugada, lloré por primera vez desde el funeral de mi madre. No por él. Por el niño que fui, que aún anhelaba su aprobación. Madrid me recibió con lluvia, un aguacero que lavaba las calles como lágrimas colectivas. Miguel estaba esperándome en el aeropuerto, con una maleta a los pies. Me voy a Barcelona, Javi. Con una novia. No soporto más esto. Su voz era un hilo, frágil como el cristal de la Sagrada Familia. Lo abracé fuerte, oliendo a su colonia barata. Ve, hermano. Pero recuerda, la familia no es sangre. Es elección. Lo vi marchar en un taxi, y sentí el primer vacío real. ¿Estaba destruyendo lo único puro que quedaba? El allanamiento ocurrió al día siguiente. La Guardia Civil irrumpió en el piso de Usera a las 6 de la mañana, con Isabel al frente, su placa brillando bajo las luces azules.
Mi padre fue esposado en pijama, gritando improperios contra el sistema podrido. Los periódicos lo capturaron todo, el magnate caído. Arrestado por fraude. Yo lo leí en mi iPad. En una reunión con el general, fingiendo sorpresa. Triste, ¿verdad? Dije. Él gruñó, la corrupción come a sus hijos. Pero tú, Bigge, eres limpio. Sigamos con los contratos. Esa tarde. Firmamos por 100 millones en acero para fragatas. Mi imperio crecía, pero el precio era una soledad que masticaba mis noches. Isabel vino a celebrarlo, con una botella de manzanilla y un vestido que acentuaba sus curvas. Cenamos en mi ático, velas parpadeando sobre paella de mariscos. Has ganado, Javier, murmuró, su mano en mi rodilla. La besé entonces. Un beso salado de victoria y desesperación. Hicimos el amor en el sofá, sus gemidos ahogados por la tormenta fuera. Pero al amanecer, mientras ella dormía, vi las cicatrices en su espalda, heridas de infancia. Me dijo después y me pregunté, ¿soy yo el monstruo que mi padre decía? Llamé a Raúl a medianoche. Acelera el juicio. Quiero verlo caer del todo. El juicio fue un circo en los juzgados de Madrid, bajo el retrato amarillento de los reyes. Mi padre, con un abogado de oficio que parecía más perdido que él, se defendió con bravatas. ¿Esto es persecución? Mi hijo me ha tendido una trampa. El juez, un hombre seco de Valencia con gafas de montura gruesa, lo calló. Testigos desfilaron, obreros de la fábrica contando despidos injustos, contables con libretas de desvíos. Isabel testificó con frialdad quirúrgica, presentando el dossier que yo había alimentado. Y yo. Yo fui el último. Subí al estrado, jurando sobre la Biblia irónico, en un país de católicos descreídos. Y conté mi verdad, no busco venganza, señoría. Solo justicia por mi madre, por los hombres que perdieron todo por sus vicios. Mentira piadosa. El jurado lo vio culpable. 5 años en la cárcel de Soto del Real. Más indemnizaciones que lo dejarían en la calle. Esa noche, en el bar de un hotel en Chueca, brindé solo con un vermú. El móvil vibró, Miguel. Papá condenado. ¿Feliz? No respondí. El conflicto familiar había estallado. Una bomba de relojería que ahora amenazaba con devorarme a mí. Soto del Real se erguía como una fortaleza gris en las colinas al norte de Madrid. Un lugar donde el sol apenas besa las rejas y los hombres se pudren como aceitunas olvidadas. Visité a mi padre una semana después del veredicto. No por piedad, sino por necesidad, cerrar el círculo. O eso me dije. El guardia me cacheó con manos ásperas, confiscando mi reloj, un Rolex que compré con ironía, para eclipsar el suyo perdido. En la sala de visitas, separada por un cristal mugriento, lo vi encorvado en una silla de plástico, su bigote ahora gris y desaliñado. Javier, croó, su voz rasposa por el tabaco de contrabando. ¿Has venido a rematarme? Negué con la cabeza, sentándome con rigidez. No, padre. A entender por qué, hablamos durante una hora que se estiró como chicle. Él derramó su vida, la guerra civil que lo dejó huérfano a los 10, el hambre en las posguerras, el ascenso en la acerería robando ideas a socios. Quería darte todo, hijo. Pero el miedo a fallar me comió vivo. Lágrimas surcaron sus mejillas surcadas. Y por un instante, vi al hombre detrás del monstruo. Pero entonces, el cálculo, ¿y madre? ¿Y tu amante? Él bajó la mirada. Un error. La soledad, Javi. Tu madre era un ángel, yo, un demonio. Salí de allí con el estómago revuelto, el odio diluido en una sopa de compasión que me asqueaba. ¿Era esto H símbolo 1E1 y H símbolo 1E-ADN? ¿O solo otro truco para ablandarme? De vuelta en la ciudad, el imperio rugía. Villa Renacida firmó con astilleros en Cádiz, exportando acero a Alemania.
Mi fortuna rozaba a los 10 millones. Suficiente para un ático en Castellana y un garaje de deportivos. Pero la codicia, esa red pegajosa que atrapa a los españoles desde los conquistadores, empezó a ceñirse. El general presionaba por más. Vega. Necesito un favor. Un sobre para un coronel en Ceuta. Nada grave, lo rechacé con cortesía, señor. Mi acero es limpio. Pero sus ojos se endurecieron, y supe que había tocado un nervio. España, tierra de pactos bajo la mesa, no perdona a los puritanos. Isabel se convirtió en mi refugio. Nuestras noches eran un bálsamo, cenas en tabernas de la Latina, donde el vino tinto fluía como ríos de Duero, y sexo que borraba las sombras. Eres como un toro en la plaza, me susurraba, trazando mis cicatrices no físicas, sino las que el estrés grababa en mi piel. Pero ella tenía sus demonios, el marido muerto en un ajuste de cuentas con narcos en Galicia. La ley me salvó, pero también me rompió, una noche, en la cama. Me confesó, Javier, tu padre. En la cárcel. Podría delatar a otros. Políticos grandes. Si cae la re, te salpica del miedo, regresó, frío como la brisa del Manzanares. Miguel reapareció entonces, desde Barcelona, con una barba incipiente y ojos hundidos. La novia me dejó. Dice que soy como tú, obsesionado. Cenamos en un mesón de Leganés, comiendo callos a la madrileña que quemaban la garganta. Hermano, suelta a papá. 5 años son una eternidad para un viejo. Lo miré, viendo en él el reflejo de mi juventud perdida. No es solo él, Miguel. Es el sistema que lo creó. Los generales, los casinos, la corrupción que nos chupó la sangre, él rió amargamente. Eres peor. Has construido un imperio sobre rencor. ¿Qué dirá mamá? La mención me golpeó como un puñetazo. Esa noche, lo mandé de vuelta con dinero y una promesa. Te vigilo. Sé feliz por mí, pero el twist se cernía. Raúl me llamó una mañana de niebla. Javi, hay un problema. El consorcio original que compró la acerería. No eran italianos. Eran Praxis de tu padre. Él planeó la venta para estafarte a ti. El heredero, el mundo giró. Todo la ruina. Mi ascensor era un juego suyo. Me había dejado cramps para que reconstruyera, solo para ridiculizarme después. Corrí a la cárcel, exigiendo otra visita. ¿Por qué, bastardo? Grité al cristal. Él sonrió, por primera vez genuino. Para que crecieras, hijo. El fuego forja el acero. El odio renació, puro y abrasador. Decidí contraatacar. Usé a Isabel para reabrir el caso, fraude agravado. Pero el general intervino, retira la demanda. Vigue, o pierdes los contratos. Conflicto supremo, dinero contra honor. Elegí el honor, perdiendo millones. La prensa estalló, el hijo vengador traiciona al ejército, mi reputación se resquebrajó como una viga defectuosa. En la soledad de mi ático, con la ciudad rugiendo abajo, toqué fondo. Llamé a Miguel, vuelve. Necesito familia de verdad. Él llegó, y juntos, planeamos el escape, vender Vega renacida, empezar de cero en Valencia. Pero el destino rió último. La niebla se disipó en Madrid como un velo rasgado, revelando un cielo plomizo que anunciaba tormenta. Era el día del gran contrato cancelado. El general había cortado los lazos con Vega renacida, alegando irregularidades éticas. Un eufemismo para mi negativa a untar palmas. La oficina bullía de pánico, secretarias tecleando renuncias, inversores llamando como buitres. Raúl, pálido como un fantasma de Velázquez, me tendió un café solo. Javi, vendamos. Ahora. Antes de que el escándalo nos hunda. Negué, el pulso martilleando en mis sienes. No. Esto termina con un bang, no con un wimpe. Isabel irrumpió entonces.
con el abrigo chorreando lluvia y una carpeta bajo el brazo. La red se rompe. Tu padre cantó nombres de ministros, generales. Todos sus ojos brillaban con esa fiebre justiciera que la hacía irresistible. La abracé en el pasillo, ignorando las miradas de los empleados. Entonces, vamos por el clímax, planeamos en mi ático esa noche. Con Miguel uniéndose por videollamada desde Barcelona, había decidido volver, al fin. Filtra todo a El País, le dije a Isabel. Haz que España despierte con la verdad. Ella dudó, mi carrera. Pero vale la pena. La besé, saboreando su determinación salada. El amanecer trajo el caos. Mañana de España, escándalo colosal, corrupción en el acero militar. Hijo de magnate caído, lidera la purga. Mi padre, desde Soto del Real, era el Judas involuntario. Políticos dimitieron en masa, el general, acorralado en una rueda de prensa en el Congreso, balbuceó excusas. Yo, en el centro del huracán, di mi primera entrevista, no es venganza. Es justicia por los olvidados. Mentira otra vez. El odio bullía. Un volcán a punto de estallar. Pero el verdadero clímax vino esa tarde. En la cárcel. Exigí una visita privada, autorizada por el escándalo que yo mismo había desatado. Mi padre entró en la sala, esposado, con moretones frescos. Cárcel dura para traidores. Gruñó. Has destruido todo, Javier. Mi legado. El tuyo, lo miré. El cristal entre nosotros como una barrera invisible. Tu legado era podredumbre. Yo lo quemo para renacer. El río. Un sonido roto. Eres mi espejo, hijo. Igual de codicioso. El guardia anunció el fin. Pero antes, soltó la bomba tu madre. No fue cáncer solo. Se suicidó. Las pastillas. Después de saber de Carmen. Me lo confesó antes de morir. El mundo se detuvo. Mi madre. Mi ángel. No víctima pasiva, sino rota por la traición. El odio se transmutó en un dolor agudo, como una cornada en Pamplona. Salí tambaleando. El lluvia azotándome en el parking. Llamé a Isabel, todo cambia. Libera a mi padre. No más, ella protestó, pero cedió. Horas después, él salió en libertad condicional, gracias a mi testimonio reformado. Merece una segunda oportunidad. Miguel llegó esa noche, abrazándome en la puerta. Hermano, ¿estás bien? No lo estaba. El twist me había volteado, la venganza no era mía sola, era un ciclo familiar que yo perpetuaba. Juntos, fuimos a la villa abandonada en La Moraleja. Ahora un caserón vacío con ecos de risas pasadas. Mi padre nos esperaba en el salón, sentado en el sofá raído. Hijos míos, murmuró. Lo abracé entonces. El primer contacto en años, oliendo a jabón carcelario y arrepentimiento. Perdóname, sollozó. Por todo, pero la paz fue ilusoria. El general, herido en su orgullo, contraatacó una auditoría falsa a Vega Renacida, acusándome de lavado. La policía allanó mi ático al alba, esposándome frente a Isabel, que gritaba, es inocente. Miguel, testigo, juró lealtad. En el calabozo de la comisaría de Sol, con el olor a orina y desesperación, toqué fondo. El odio se volvió contra mí, había invocado fuerzas que no controlaba. La celda era un cubo de cemento húmedo, iluminado por una bombilla que zumbaba como un mosquito en la noche valenciana. 4 días en preventiva, con solo un colchón raído y el eco de pisadas de guardianes. Pensé en mi madre, en su confesión póstuma, pastillas por elección, o por el peso de la traición. El general había jugado sucio, fabricando pruebas con sobornos a contables desleales. Pero España, con su justicia lenta como el Guadalquivir en estiaje, tardaba en desenredar la madeja. Isabel me sacó al 5.º día, con cargos retirados por falta de evidencia, mi red de abogados, liderada por Raúl,
había contraatacado con contraauditorías. Salí a la calle Puerta del Sol, donde manifestantes gritaban contra la corrupción, y sentí el sol como una bendición. Ella me esperaba en un café cercano, con 2 churros y chocolate espeso. Su acabó, Javier. Vende la empresa. Empieza de nuevo, la miré, sus ojos enrojecidos por noches en vela. Contigo. Sí, pero el daño estaba hecho. Ville Renacida se desplomó en bolsa, inversores huyeron como ratas de un barco en llamas. Vendí por pennies, suficiente para un piso modesto en Toledo y deudas saldadas. Mi padre, libre pero marcado, se mudó con Miguel a un apartamento en Lavapiés, barrio bohemio donde los inmigrantes y artistas tejen redes de supervivencia. Visité una vez por semana, no por obligación, sino por un hilo frágil de redención. Cenábamos potaje de lentejas, su especialidad, y hablábamos de todo menos del pasado. El acero me dio alas, hijo, dijo una noche, sus manos temblorosas sirviendo vino. Pero tú me enseñaste a caer, Miguel, ahora abogado junior en un bufete pro bono. Mediaba, somos Vega, no perfectos, pero juntos del lazo familiar. Roto y rehecho. Era una cicatriz que dolía al tocarla. El general cayó, arrestado por la re que desaté. Su uniforme colgado en un armario polvoriento. España aplaudió el escándalo. Un catarsis colectiva en tiempos de recortes y desahucios. Yo, anónimo en la prensa final, me convertí en consultor freelance, asesorando startups en Bilbao. El odio se desvaneció, dejando un vacío que llené con libros Dostoyevsky, para entender el alma rusa en la española, y paseos por el campo de las naciones, donde el viento del jarama susurra perdón. Isabel y yo nos casamos en una ermita de Sigüenza, con Miguel de padrino y mi padre dando la bienvenida tembloroso. No hubo lujos, solo familia, amigos y un banquete de gazpacho y cordero. En la noche de bodas, en una posada con vistas a la sierra, le confesé todo, el plan, el twist, el remordimiento. Me salvaste, dije, trazando su rostro. Ella sonrió, el amor es la mejor venganza. Años después, en 2025, con el sol de diciembre tiñendo de oro la mezquita de Córdoba donde bautizamos a nuestra hija Elena, miré atrás sin arrepentimiento. La traición forjó un hombre, la venganza. Un monstruo temporal, el perdón. Un padre. Mi padre murió en paz, a los 78. Rodeado de nietos que lo llamaban abuelo sin sombras. En su funeral, en la Catedral de Toledo, Miguel pronunció el elogio, vivió en fuego, murió en cenizas. Pero renació en nosotros, yo, Javier de la Vega. Caminé por las calles empedradas, el peso levantado. La vida, como el acero, se dobla pero no rompe. Y en España, donde el pasado sangra eterno, elegí doblarme hacia la luz.